Nshuti bakunzi b'ibiganiro bica kuri DJ Fine 257, ndabaramukije, nongera ndabipfuriza umwanya mwiza aho muri mwese. Ndi kubona umukomedi yitwa Mutima le Comédien, nkuko mwama mwabinsavye kubaroderera abantu baborosha mu mutwe, batuma munezerwa aho muri. Turi kumwe nawe, bite? Namahoro. Urakomeye? Sawa. None iryo Mutima ryavuye niko usanzwe witwa cyane? Ego, Mutima le Comédien novuga ko siryo abavyeyi banyise, ariko maze gukora comedy nkabona abantu bararyohewe, naciye mpitamo kwitwa irindi zina, nca nitwa Mutima le Comédien. Kweki wahisemwo Mutima? Ego, nahisemwo Mutima le Comédien kubera ubwa mbere na mbere ntaja muri comedy nari sanzwe nkina amafilamu, nkina ama sketch. Rero nshobora gukina ahantu muri Skepes Nyakabiga, muri congrès de Pâques y'abakatolike, ca nkina nitwa Mutima le Comédien. Maze gukina baca abantu barikunda uko nyene, ca mvuga ati nanje inabidi nitwa iryo zina nyene, sometime Mutima le Comédien. Sometimes kuri comedy. Benshi ku batamuzi, ni umwe abantu bafise za WhatsApp, mumaze iminsi mwumva utu audio turengana mu ma group za WhatsApp, barungikirana ngo hewe, ngo umbikire indya, ngo ndajya, ngo sinzi kubivuga neza, kandi ndamuhe umwanya yivuge. Allô, ewe uri mawe, mumbikire ubugari ndarya. Ego, ndarya, nari nzi ko ngino ku rubanza, asha amazi yabaye ikibazo. Mwamaze nimwambikiye, mumbikire ubugari basi ndahitana ivyema. Sawa. Mutima, ubu kurondera he? Uwundondera yondondera muri niyo na production. Niwe wagufasha mu mugongo nka management? Ego, niyo management turiko turakorana ubu, iriko irashobora gufasha no kuduza impano yanje. Mutima, nta biteramo vyinshi turakubonamwo, niwe ugitangura. Nta giteramo uba wimirije kugira abakunzi ba DJ Fan 257 bashobora kuvuga ati tuzomurondera, kuko hari abakeneye kukubona. Ndazi ko mwahora muraba za WhatsApp, mwahora mumviriza ama audio arungikwa mu ma groupe ya WhatsApp. Ubu nawe turi kumwe, murashobora kuvuga nti imbere igiteramo yimirije tuzoshobora kumusanga aho bibereye. Ego, igiteramo nimirije ni igiteramo co muri Niona Production kizobera mu Carama, kikaba ari igiteramo kizoba kiryoshe cane. Naje ndiko nditegurira gutwenza abantu ku buryo birasa mu migazo sometime. None bijya bavuze ngo muri South Africa navyo ngo ubukene burakwishe, ngo bakurungikira itike, ngo ubuzima burazi. Ego, nabivuze bivanye n'ukuntu abantu benshi bariko bihutira kuja mu mahanga, bagaca gupagasa, ugasanga nk'umuntu afise niveau yize university, ugasanga ariko ava mu Burundi aja muri Afrika y'Epfo. Nico gituma rero nabivuze nkina mvuga ngo uri mawe, mugurishe inkwavu zanje zose mufise, mugurishe narya amarya amabutura naho ranambara ntaravyibuha, comme ça muyandungikire kugira ngo ndayakuremwo itike so ushobore kugaruka. Nico gituma rero nayikoze. Ukavuze nkuko wakavuze muri groupe za WhatsApp, kaguma kare karengana mu ma groupe, abantu barungikanira, abantu bari mu mahanga bakoza bumva barakaturungikiye twe turi hino. Nukuri kw'Imana, jewe ico novuga hanini, nta muntu n'umwe navuze ngo ayirungikire abandi. Jewe narayikoze ndayirungikira umuntu sometime live, mbuze ati reka igende gende isirikire. Jewe nayirekuye bisanzwe gusa. Mutima yoba azindi mizinga? Ego, Mutima le Comédien nzi indimi zishika kuri zine: Ikirundi, Igiswahili, Igifaransa, Icongereza. Ukunze gukora tw'ikirundi, tutarigira twumva utwukoze mu Gifaransa. Ego, igituma nkunda gukura tw'ikirundi nuko ntarashaka gukora utwigifaransa canke Icongereza canke Igiswahili, ariko muri budget fise canke muri programme ntegura ndashobora kuzokora z'igifaransa n'Icongereza, ko bivanye na programme afise. Sinzi ko maze kubona video shasha iyo ya Allô uri mawe, narayikoze video irimwo programme yuko amajambo yose mvuga aza yiyanditse mu Congereza. Ni kuvuga abazoyibona nzoshobora kuyirekura ku munsi wa gatanu w'indwi iza, niho nzoyirekurira kuri BTV, niho nzoca ndayirekura ku munsi wa gatanu ujya uri mawe. Benshi barakunda kugira comédie mu kugira bakakoresha ama video kugira dushobore kubamenya, mugabo watanguye kutu audio, tu audio tu mu WhatsApp. Ukubera iki watanguye kuri audio, utashobora ushikira ku ma video ngo tumenyereye aba comédie muri Tanzania, ahandi hose za Kenya usanga kenshi bakora ama video? Urumva, icyatumye mpera ku ma audio, hariho audio, hariho video ya mbere nahereye ko imbere yuko nkora zirya audio, ni video yari yitwa Power Bank. Nagombye gukina nerekana ko hari abantu benshi usanga batize, ugasanga avuze ngo ngiye kuri power bank gukrotira amahera, ngo fise power bank, ngo fise chèque mu maboko, aho kuvuga chèque ko agiye gukrotira. Niyo video ya mbere natanguriye ko, ndayikorewe n'umuntu ariko yariko aramanaginga yitwa Jobere. Ariko ibindi ubundi bwo audio natanguye kuzikora, nazikoze ubwa kabiri, niyo naciye ntangura gukora zirya audio. Mugabo audio kuzikora sinazikoze ngo naziyumviye ngo ibiki, nazikora par hasard, ndayirungikiye nk'umuntu, bivana rero na talent Imana yashize muri jewe. Ugasanga ngo ndayirungikiye nka lundi à partir de 19, ugasanga mardi 19 ikwiye igihugu cose, ugasanga barayikunze kubera ijwi n'amajambo meza yabarimwo. Kenshi uriko urakora udukomedi, ikirundi ukoresha ni ikirundi c'imbo, wowe uri munyembo? Jewe ndi umunyembo, papa wanje ni umunyembo, mama ni umunyembo. Navukiye mu Kanyosha, aho bita muri Musama ya gatatu, haruguru ya station King Star kujya gatatu, ahantu bakunda kotsa imbuka cane. Imbuka nazo nizi? Imbuka ni ubwoko bw'amafi usanga ari urufi runini ruvyibushe, rufise umutwe uvyibushe nk'umutamakazi agwaye diyabete. Turetse iryo waduhaye amawe ndarya umumbikire, hariyo akandi wakoze dukeneye kumviriza. Hariho akandi nakoze ndariko nterefona mwijuru, kavuga ngo: "Allô, uri Mikaeli, iyo Daniyeli, mbega iyo mwijuru arigeze kurangahe? Nico kimwe nino mu kivyeti ba Stefano baraho ariko akora udukogwa. Ubwire Bikira Mariya ati warakoze kutuvyarira umukiza. Sawa, nukuri rwose biratugora ino, nta muntu n'umwe agomba kwirabura, nuko ikirabura yabuze aho agurira amadiporozo. Sawa, ubwire Stefano ati warakoze kwicishwa amajiwe, ino mu kivyeti turi nta majiwe ahari, hari ibishakara. Sawa, natwe turaye neza, gusa akavura. Sawa." None ingorane uhura nazo muri kurakina komedi ni ingorane yabaki? So ni kuvuga ingorane mura nazo ni igihe ntari bwashike muri management ya Niyo na Production. Narayishikamwo, narifuza gukina ndiko rya nk'ikigori nkakibura, nkifuza gukina n'umuntu avyibushe nk'uko kwawe nkamubura. Ariko Niyo na Production yaranshize muri management yayo, bica bituma ikintu cyose no kwifuza nshobora kukironka facilement et sans effet, très bien. Turetse bukomede, ni iki cyayi ikindi kintu umutima yifuza kuzokora mu buzima bwa kazoza? Sawa, ikindi kintu nifuza kuzokora muri kazoza, nifuza kuzogira ishirahamwe ryo korora imibu. Iyo nayo uzora kugira wikoze iki? Nzoyorora kugira ngo bigende neza, nayo imibu ironke opportunity yo kubaho ivyibushe cane. Nta bindi wifuza kuzokora muri Ariko kazoza? ibindi bintu nifuza, kuko nifuza gufasha abantu bazo bategura amasinema, nkabafasha gufasha abantu bafise impano zikiri hasi nka comedy, nanje nkaziduza nkuko nanje ndiko ndaduzwa. Mu buzima busanzwe, Mutima asanzwe akora iki? Ego, mu buzima busanzwe Mutima le Comedien asanzwe ari umunyeshure aheza uno mwaka, yiga muri année terminale, nkaba ndiko niga igisata banque et assurance. Akandi kazi nkora, nkaba ndi umutamburineri. Usanzwe uvuza n'ingoma? Ego, sanzwe mvuza ingoma muri association club abagendera buntu ikorera mu Kanyosha. Warahaye impano nyinshi kwe. Ego, nkaba maze kujabuka ibihugu bishika kuri bitanu, ndabijabutse bivuye ku bw'ingoma. Ego, ubu nawe uzoca ujabuka bivaye na comedy? Ubu ndifuza ko nzojabuka, ndifuza kuva mu Burundi nkaja mu yandi makungu ngiye gukina comedy. Ndafise indoto zo gutwenza abantu barenga 5000 n'amavirisi nk'3000. Mugweraheza, ni iki wabwira abakunzi ba DJ Fanny 257? So abakunzi ba Fanny 257 nuko Fanny, DJ Fanny 257. DJ Fanny 257, nuko mwodukurikirana cyane kugira ngo natwe tubagume hafi, kugira ngo tubazanire bishasha bishasha, nivyo hanini. Abarundi bari mu mahanga nabo ubuzima bwawe nani babwiye gute? Abarundi bari mu mahanga nibareke kwidadira bikora mu mufuko bashaje, ugasanga ipantaro yambaye ipantaro izimvye, ikirato safari, ariko ugasanga gahuzu ko musi karatobotse gafise nk'intoboro ndwi, kuko la majorité y'abantu bari hanze usanga asajije nk'umukobwa, ariko ugasanga yisize fond de teint atozi. Ce sont des problèmes. Ama bari Cape Town nawe? Abari Cape Town nibashobora gutelefona abavyeyi, babwire ati gurisha izo nkwavu nasize hiyo nimba bazi ikizungu. Kuya nyene wabivuze. Ego, bashobore kuvuga. Nyaro. Allô, uri mawe? Ewe je nukuri ubuzima burase, umbwirire na papa Sierra kurisha inkwavu zose mufise, najya amabutura nahora nambara nk'iyo mu Burundi muyarungike mitike mveyo ndisutse mu munyemwe. Twiriwe ngati twoheza, ndakurahiye. Warahawe impano kabisa. Sawa, narayihawe impano, narayihawe nkuko benshi bashobora kuyifata kutari, kugasanga nk'umuntu ngo nukuri ngo ndafise urubanza rwo gucikiza, ngo uzoze ngo untwenze, ndaguha uburobe n'inyama. Rero ni kuvuga Abarundi, la majorité ntibaratahura impano ya comedy, baca bayishiramo critique, bakimvira ko umuntu yasaze, or que abariko akora kubw'inyungu z'abantu batwenge. Kuko uno munsi Abarundi aho bageze n'abantu bashishwe, usanga umuntu ameze uku, ugasanga umuntu aracinyira, umuzanye ibintu byo kujigirwa cyangwa gukubita ingumu. Bisaba rero ko tuzana amajambo yoroshe, nka kurya umuntu ari ipapayi, uca usanga mu wese z'ibiti vyoroha. Ah, niyo tugarukije ikiganiro cyacu. Bandanya mukurikirana ibiganiro bya DJ 257, bandanye mugira icyo bita like, mwongera mukomantinga. Akaba ari ikibazo wowe wabonye, urashobora kumbwira muri comment and ndagikorereko. Murazi yuko ndi umuntu wa mbere nkunda kumva impanuro cyane. Twari kumwe na Mutima le Comédien. Mutima, ndagushimiye. Na jewe ndagushimiye gusumba. Barire nta mera nagendanye, nari kugugurira ntibazoka. Twema. Canke ivyema bikaranze ukarumanga. Nikoreze ubugari. Sawa. Wowe urarenze, ndakurahiye. Ndi dekametero. Urenze na dekametero. None kubera iki utwenze abantu, we ntutwenge? Jewe ni kuvuga namaze kubifata nk'akazi, kuko ntwengeje umuntu nkaca ntwenga, vyo bari ibintu biri sans provision, sans effet, échec. Ko échec mu buzima ni nyinshi: no kurongora umugore akugavura ni échec, no kurongora umwana, no gufata umwana ugasanga umwana wiwawe ntarya amasaa sita, ce sont des échecs. Échec ni nyinshi mu buzima. No kurongora umugore akugavura ni échec. Ugasanga umugore umuha ration y'imisoso, azanye ubutumbutumbu, umuha ration y'imikeka, azanye nyamunyamu. Yes, échec ni nyinshi. Izo nizo échec nyinshi. Échec ni nyinshi, si zo mw'ishure gusa, si za biologie, si za FPH, no échec ni nyinshi no mu buzima buza, ziba nyinshi cyane. No kurongora umugore ubwira ati makana mbiri nze muri douche, ngo hefatwa, ce sont des échecs. Urakoze cyane, tuzosubira nibaza. Ah, big up sana. Haba novuga nti bandanya mugira like, mugira subscribe, murungikire link abagenzi banyu. Twari kumwe kuri kamera, hariho uwitwa DJ Soso, niwe akora ibikora inka. Ndabashimiye cyane.